Good morning, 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 good morning. It gets hotter than Tarindog na, tarindog, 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 tarindog. down by the river. Smile. God is good all the time. Kami po nagapaabot giraray nilbang musta sa lambang miyembro kan bilog na family. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning digdi po sa DCGV. Maray na aga po Pilipinas. Good morning po Legazpi, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa mga partikan mundo, kumusta ka mo gabos? Kami po nagalaom na kamo gabos ayos, nasa marhay pong kamugtakan. Di po rin problema na pinaghampang asin libre po mga tugang sa ano manatukso sa tuyang kapalibutan. Yun na police po sa Technical Department sa Newsroom, News Director Mar de la Cruz, sa Lawas Mega Force Patrol. Pinapanginota ni Chief of Reporters Jimmy Nazalita. At sabay dyan si Padingal Armario, Karen Ala, Joshua Bino, Angel Baby Mostasa, Sering man mga tugang si Jomar Bien. Maray na aga po Legazpi. Para po sa mga gusto magpaabot-tabi ng greetings, mag-text lang po sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Good morning na Probinsya Canalbay, Bicol Region. So may mga kwantabi dyan, may mga gigibuhon na, may mga gigibuhon na maray. Ipagpadagos tabi yan, so mga daimang kigibuhon na tultol, punduhan na yan. Baka lamang makapiktar ka pa sa tuyang kapalibutan kung daiman sa nang kamugta kitabian, punduhan na tabian sa imong buhay. Ay, pagpundo ang buhay. Punduhan na pala imong planong maraot sa imong kapwa. Ngani po na day kita kit problema. So mga medyo may edad na dyan, mag-aragom na tabi. Tangani po na day pagbasulan niya to sa ngapit na panahon. So mga daing mga boyfriend, mag-boyfriend na. Daing mga girlfriend, mag-girlfriend na. So sa tuya, tabi dyan ng mga senior citizen. So mga day patabi nakaka-experience nin na magkakaon tabi nin turo talinga. Maray na aga tabi sa Indogabos. Dahil pa palang, anong turo talinga ngaya? So dahil pa lamang kinakanamit kituro talinga. Good morning. Bueno, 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 bueno. Sabay-sabay kitang masabing, smile. God is good all the time. Mga Bicolano, saan man na partikan mundo. Yan ha. Sige po, o digdi kita mga tugang sa mga ay aratabon maratahon na ha. Maratahon no na. Good morning tabi kay Bossing Leonito Gaviria. Good morning ngaya Bossing. Sabi ni Pading Ray, tunay sinasabi ko sa inyo na ang nakikinig sa aking salita ay sumasampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi paparusahan kung di inilipat na sa buhay, buhat sa kamatayan. Juan 5:24. Amen. Yan ha. Sa may rawit-dawit si Pading Ray, sigit niyan ha. Taod-taod mga tugang babasaan ta kamo kirawit-dawit ni Pading Ray ng titulo Patol. Yan ha. Paramihan trans. Aramon tamo na mga tugangan mga buwan manong report. Hali po dyan sa luwan. Para po sabihin naman niya itong Bareta in the morning. Kasabay si Jimmy Nazalita. Buena manong Bareta sa morning hirit. Jim, good morning Jim. Pasok. Yes, Bibi, maray na aga sa mga barantabay sa primerong bungkaras kan sa tuyang mga istorya. Apat na darakulaon na mga troso, mga good lumber, na konpiskar kan pinakusog na intel monitoring kan mga operatibas kan Libon PNP sa pamamayo kan bagong designadong Chief of Police sa persona ni Police Major Roberto Flores Jr. sa Libon. Illegal ang nasabing mga kahoy dahilan sa posible natunugan na may mga pulis na uro aligid sa lugar kung kaya binarayaan kan mga daipan na bistuhan
na mga invertong persona na iyo ang nagputol asin nagritaso Yan. kana mga kahoy at nang kulang na nga ni ang kahoy Oho. pigbabaraha na kidapig pa para paralod pa Yan. na Oho. ako ini sa barangay Sampungan bulod ng barangay Kanlibon kung saan sa ngunyan ongoing an investigasyon Kanlibon PNP onong sa nakonpiskar na mga abandonado na mga rinitaso dakulaw na poon nin kahoy padagos sa hanapon Kanlibon PNP ang mga personang nagrawraw kan kapalibutan kung sa in violation sa PD 705 Yan. o revised Aha. Forestry Code of the Philippines ang hampangon na kaso sa oras na matrace ang mga persona na illegal na nagpalod kan mga kahoy na nabanggit tabi bibi. Mhm. Yan ang sa tuyang mga dagdag na informasyon sa pangaran yan kan PYC Enterprises pinapanginutan Mr. Aha. and Mrs. Raul and Marisa Calio Basta Radio UHF, PHF Boss yaon an sa indang mga makabagong mga gamit pang komunikasyon Aha. PYC Enterprises Jimmy Yan. Nasalita DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Alright, tuloy-tuloy ang mga balita. Dubang kita kay Karen Ala, Like California, Daragang Daraga. you'd see 'em wearing Karen, good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Pigtarauna ang ibang mga komitiba sa mga bagong tukaw na ex-officio board member kan Sanggunian Panlalawigan ng Albay matapos ang formal ng pagturukaw kaini sa sesyon kan Punta Provincial kasuhapon Aha. sa regular session ipignominar mo na ni 3rd District Board Member Brian Arandia kay ex-officio board member as in Provincial ABC President Milabal ang chairmanship sa Committee on Barangay Affairs as in Committee on Crisis and Management. Sa nakumpirmar niya to, ipignominar mo na as in reserva kay Board Member Milabal ang duwang standing committee na ini sa pagsabing may mga ipig-refer pang agenda sa duwang committee ba Aha. na planong tapusin mo na ni Board Member Arandia bilang initial meeting sa iyang pigkakaputan. Aha. Mantang si ex-officio board member PCL President Patty Gonzales Alsua, solamente formal ng kataputan ang Committee on Ways and Means na dating pigkataputan kanunyan buminalik na bilang Legazpi City Councilor Lau Beltran matapos ining madaog ni Alsua sa eleksyon kan para PCL President. Aha. Mantang ang Committee on Public Works and Infrastructure na dating pigkataputan pa ni Beltran, itinauna ini kay 3rd District Board Member Manny Ribaya. Ayun. Aha. An para sana iyan depende sa mga komitiba. Tatakot iyan kan formal as in physical ng pag-asumir sa Sanggunian Panlalawigan ng Albay sa nailihir na Provincial Liga ng mga Barangay President na si Board Member Milabal as in PCL President ex-officio Board Member Patty Gonzales Alsua matapos kan mga iniganahon ang pagka-presidente sa mga nasabing liga. Yan ang report. Karen Ala, DCTV News. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan sa lawas. Di halos kumpleto na, ha? Halos kumpleto na mga tugang ang mga board members, ha? Sa bilog na probinsya Kanalbay pagkatapos na mag-asumir na sa mga kinakaipuhan na ex-officio member kan Sangguniang Panlalawigan. Yan, ha? Okay, Padingal Mario, may dagdag man na report. Good morning, Padingal. Pasok. Good morning, Pade. May pangapudan man ang Task Force Kalinigan as in kaayusan sa mga barangay officials na tabangan sinda sa pagreparo kan mga obstruction sa tinampo dyan sa indang kanya-kanyang teritoryo. Aha. Sinabi ni Andy Marbella, pamayo kan Task Force, na ang DILG, higuanin existing na programa, panahon pa ni dating Presidente Rodrigo Duterte, Na? pigapod na may acronym na BARCO, Aha. Barangay Road Clearing Operation, na ginaktibo kay do alagad ngo niyan gari nalilingawan na kan gobyerno lokal kulang manin follow up sa pagpagiramdom kan DILG
asin mga local officials. Mhm. Kaya ang nangyayari, gabos haros na road clearing operation, yaon sa task force Kalinigan ang trabaho. Mhm. Dahil man kikaya sa kadakulan kan mga pasaway na mala naniniwang nangani si Andy Marbilla. Aha. Mga buda ni Andy, ni mong Andy Marbilla, Aha. Aha. mga barangay officials na tabangan man sinda nariparoon sa indang mga teritoryo na magkakarali lamang ang mga obstruction sa Pinampo. Aha. Yan, padayan pong karas ka informasyon dito sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, Padingal, sa report. Hali dyan sa luwas. Sandali lang, Tamay Apod. Hello, good morning. Good morning, sir. Yes, good morning po. Pwede po magpatabang sa imo. Ano po ito, madam, ang pwedeng tabang ko? Sisay po ini. Si ano po, Salbibong ko din. Opo, saan taga-saing ka po? Barangay 16. 16. Ano po may paglilingkod, madam? Sir, makiapod po sa Aliko. Oh. Uya na ning kasubanggi kaya po. Grabe so kalayo kang pinaka main line. Oh. Tapos, ang nagduman sa sa muya, fireman and police. Oh. So, Aliko po, dahil lamang nagduman. Naiko po. Nag-report po kamo sa... Na-report na po sa Aliko yan? Nag-report na po ako kasubanggi pa sa emergency hotline. Tapos nag-forward na dasinda hanggang ngunyan po dahil pasinda o nagdyan sa muya. Nakatakot pa po ini sir sa pinaka main line. Nakabagsak na po sa ato. Iyo. May kuryente pa ito. May kuryente nga ni so kabuang. Ay, nako. Saan po parte ini sa Barangay 16? Ano po? Barangay 16, Tarlac, Puro 4, Street 3 hanggang 5. Oo. Ano po, ang garbo niya, nagkakalayo. Ang garbo niya, nagkakalayo po ang kuha. Nagkakalayo ang niya. Pagpaparasa mo na ki bye-bye. Oo. Tanganing masugpo so uya na ning kalayo. Mariray kidiit po sir, dahil na dahil na nagkakalayo siya. Ang pigahaditan mi kaya po, magsimula po kaya sa pinaka main line. Nakabagsak po sa Arongso. Nakatakod pa duman. Kung may magluwas, may kuryente duman. Kaya yun po sir, nag-apod ako sa imo ta. Hali na nga po ako ngunyan sa Aliko. Anong sabi? Antara mo sa kuya, for follow up na naman. Ay, Diyos ko, maaring kami kayo yung mga aksyon. At tayo na nga niyan. Purok, ano po yan, madam? Purok 4? Purok, ano yan? Puro 4. 4? Tarlac. Purok 4, tapos pasahin po sa ano po itong area. Ano pong landmark kayo ni madam? Ano po yan? Malaog ka po sa Barangay 8. Oo. Pawala po yan. Doon diretso lang po. Uya na ningyaon man po kaya ako digdi sa luwas. Talagang nag-aalat ako uta. Gawag ako sir kagawad. Oo. Nag-action ako uta. Hanggang Kami ang yun. masusulo. Mapagalon man ang mga kwan ini. Nakaduwa na kam an sabi sa Aliko for follow up na hindi sa mga linemen tabi. Puro follow up. Ang nangyari po ini 12 ng Oo. noon. Oo. Hanggang ngunyan po dahil nag-aabot ang Aliko. Ang nag-aabot sa muya, police and fireman. Pangyari. Ano man nangyayari sa ito, sir? Nga, taday man ito maagapan. Iyo, ano po sa kwan? Ano po sa advice sa kang police? O kang fireman? Anong advice sa kang fireman kang bombero? Sabi ko nga ni sir, yako, si po yako ang nagkontak sa indo kay ni Aliko daa. Nahiling muna iyan. Lagay po nya anong advice sa kang kang bombero tabi? Anong advice? O yan na ning, wala man, dahil man kaya no lamin tisunik lang, taon-taon uminali na sir, garo bagaw so, pagkaudo mo, uminali ka na. Ay. Okay. Sige po, padumanong ko po sa reporter so Aliko ha. Iyo po sir, nga di po kami kay ni Uta, kung magkirti-kiti giraray, wala na, itong tinaram ko sa inyo, magsimula street 6 hanggang, street 3 hanggang street, 8, puro kami kay ni sir, toasted. Iyo nga ni. Sige po, tapapalaw po ko po sa reporter duman ha, sa Aliko ha. Iyo po. Sir, tapos sir, makisabi po sir duman sa reporter na, bago sinda lumaog duman sa kan, magdarana sinda, kaya
kayo po ayan ang nagturulay. So kalayo. Salbat. Kasi pwedeng drop wire. Pasiring sa harong ini, oh. Drop wire. Ay po, so kami line po, sir. Tapos may mga so nakatakod ng pasiriring sa arong. Kumagaw, karanya-kanya na sila magbarakal. Tangani, makakuryente sinda. Aha. Ang priority lang po, sir. So pinaka-main line talaga, sir. Yan ang delikadong yan sa muya. Iya po. Sige po, tapadamanon ko sa ko, ha. Ipapaalap ko tabi ko niyan, ha. Opo, sir. Masalamatan, sir. Tadawa day akong radyo. May number pa ako sa imo. Iya po. Ipapaalap ko po ko niyan. Salamaton po. Opo. Salamat din po. Okay, sige. Thank you. Ano ba yan? Ano nangyari dyan sa ko? Ano, ika dyan, kung kabaga dyan, electrician kabaga, di ba? Pag-arog ka nyo na, kung dapat urgent yan tabi dyan, saling mo. Pag nagkurikitian, pag kuminaraba iyan, na linyang yan, at susugduman sa description ni Mrs., kasi sabihin kan, urgent yan. Maputol baga iyan na may live board yan. Paano? Tumama sa mga atupkan mga tao. Ano na? Are, salbatan ang pangyari sa maoraro. Joshua? Dumana, ay, si Sen nasa, kumparan, ano? Ika nasa mobile, dumana daw tabi nyo kasi boy, itong alay ko. Going na kami, on the way na. Sige, pala pa nindo ako nagbubuot-buotan sa ako sa totoo lang. Joshua? Nagbubuot-buotan sa ako, nantig. Karaman. Pag-wakto na, maisog na. Pag-wakto na, maisog na. Ako pag-ura, hindi ka mabuoton ako. Pero ako, pigipirit-pirit ko lang ang buhay kong magbuot-buotan. Wag nila akong... Okay, bara. Thank you. Thank you, Joshua. Makakainit baga kipa yung pagkaaga. Naling muna na nagapara apod sa mga taga-duman kasabanggi pa na supposte nagkikiri-kiti, nag-ikakalayo. Natatalin na duman hanggang ngunya nag-follow up na naman sa mga taga-barangay 16. Mga taga-barangay 16. Ang sabi, yung puro follow up da. Ano ba yan? Hello? Yeah, good morning. Ang puso mo naman. Ata na nga, pag-una kaya, nagdari, ako pigipirit ko sa nabigong magbuot-buotan. Ibuta. Pag-pronounce pa lang yan, aliko. Bako man aliko. Ano? Aloiko. Aloy. Latos sa tagang salbatana ka. Alo yun ang responde. Ano na yan? Ano responde? Ang responde pa. Ay, Ang nako. responde pa. Subong biro. May salo na. Ngunya na aga, binalikan pa ka nagreklamo for follow up pa ng ganmay. Ano na yan, boy? Ano na yan, boy? Okay. Sige, Migo. Salamat, Salamat. Ano na kita, boy? Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Nasa linya mga tugang si News Director Mardela Cruz para sa mga headlines in the morning. Good morning, Paringwar. Nagkarorgana ka mo? Ay, salbatana pa din. Napanlingaw ako. Uno no 20 sa muya ni John. Salbatana, napanlingaw talaga ako. Uno 20 sa imo. Uno, 90 sa gasolina. Oo. O, sa kuya pera? Uno 20. Diesel, 1.20. Tapos, piso sa kerosene. Piso sa kerosene. 6 o'clock sharp. Salbatana pa rin. 25 minutos na sana. Makadalagan daw kita kaya ninyo yan duman. Oh, kaya pa. Sa aran eh. Uy, sorry. Okay. Effective alas 6, ma-increase. Oo. Go. Alright. Sa mga headlines na iba pa, Presidente Bongbong Marcos nasa India na. Oh. And maot niya na makapag-uli nin kasunduan Na? para sa baratong bulong sa pagbisita sa India. Na dumampalang pigigiribo sa mga generics. Aw, dyan pigigiribo. Mga generic na bulong. Barato talaga da. Pero nakakauli man. Iyo. Ako nga ni, pares natutulang, pigbabakal kong sa mga lahid-lahid baga. Oo. Sa mga generics, dyan sana sa mga baratong butika. Iyo. Pero yung man sana. Oo. Pati sa pigbabakal ko ng mga antihistamine. Oo. Pero yung man sana, bararaton sana. Pero yung man sana ang epekto. Iyo baga. Oo. Maghapot ka nga ni. Maghapot ka. Ata yun. May right bit ba nito? Oh, iyon na nga ni Huwag mahiyang magtanong. Huwag mahiyang magtanong. I-check mo muna. I-check mo.
Okay. Alright, PBM obligaron na i-post sa website ang proseso kan budget. Oh. Onda duman sa budget call. Ang dapat nahalion diyan, ang dapat nabandayan diyan pa din. So duman pa sa budget, bitag saliri na. So pagpun pa sa tapos hanggang duman sa kunyan. Pagpun pa sa hanggang duman sa bycam. Nya Hanggang makabot sa presidente dapat na nakapost sa May website. tagsaliri na. Paano ka nasa daw sa natuod kita na ang legislador nagdadara ki proyekto, nantrabaho kang legislador baga, maggibo man sa nakibatas. Yeah, malataan. Natuod kita na ang legislador nagdadara ki proyekto. Malat sa ibaga ni Senador Ping Lacson. Sa Sintay City na ang kongresista, kontraktor ng government projects kan 2020 daw. Aber daw. Kaya niya bang? Kaya niya bang? nagluwas na sa Oh. social media na Oh. igwa dang anom na congressman Oo. na nakakuanin 800 billion pesos na flood control project. Oo. Pero sabi ni Secretary Bunoan, kalokohan. Kanigo, Dahil man. man ngayakaan. Kanigo. Oo. Dahil man palang totoo. Ay, man ngayakaan. Si Ping Lacson man nagparataram-tara man. Inapot pa nga ni Congressman Attorney Pido. Ano da? Linawon ta ngaya ha. Yan. Na. Paano mo dyan sa nagloto sa anom na kongresista? Na? Ngayon, dahil man ngayon kaming record kaan. Oho. Imposible ngayon. Kalukuhan ngayon yan na 800 billion na flood control sa anom na kongresista sa na. Maray kaya niya, putunta si kung pido taon. Oo. Mga 739. Putunta, Ayun, di. nagkaikuan ng pagtiripon kasod ma. Oho. Naging Oo. bisita si Secretary Bunuan. Yes. Ngayang daiman. Utik gayon. Sa iba. So, Nagirita sa kiray. Sa iba man ang observation. Ano man yan na sinda-sinda ngayon, nagrulukuhan. Nagpunan sa sila. Oho. Kung sila, di. Nagralan siyan. Oho. Pero sabi ni Presidente Bongbong Marcos, Ano na? maski ngayon kalyado, basta korapto, dahil ko sa santuhon. Sa isip, anong oras sa company nagtara? Mga anong oras na kanto winaram? Bago naglarga. Bago maglarga? Pagkatapos, ikuha na ngayon akong listahan. Pwedeng gari, katubod-tubod. Mga notoryoso talaga ngayon ini. Takon tinaram niya iyan na nakasakay ng aeroplano, baka nalugo sa siya. Bata kasod ma, duman sa agyan ni Presidente bago makasakat sa aeroplano, may sawak. May nako ang sawak. Sain? Duman sa, ano yan? Sa Villamor. Salbatana pa di. May alas duman sa agyan niya. May halas sa agihan niya? O sawak. May brand? May natuka nga. Maray na lang tama ko ito bino mo. Bago sawa? Salbatanang pangyari sa mga Dinakop Air Force. Dinakop kan Air Force. Tapos? Nilang sa sako. Hay na? Dahil man pinaiba. Nawalat. Baka gusto mo makita pa di? Baka nakakurbata. Ang sabi, dahil may ito tigto. Tabak ngayaling ngayon sa mga imburnal. Baka. Pero basta, duman ang kadagalat sa may agyan. Naghalat ng gada? Oo. Ano na ko? Makakuan ito. Gari makakuan siya. Mapaaram ang gano'n. Madispedida. Madispidir. Madispidir nga, boss. Bala ka na. Alright, sabi ni Cardinal David, tinino so kawaran ni Nostisya sa Pilipinas. Iyo. Mantang kapital, katrugis kan 4 piece, baka daw solusyon sa pagtiyo sigun sa Ibon Foundation. Okay. Kamara de Representantes de Maduko, asin masiling sa desisyon kan Korte Suprema, impeachment, sigun kay House Speaker Romualdez. 12,000 kada bulan kay Puhan kang Pinoy para mabuhay na bakong tiyos sigun sa SWA survey. 12,000? 12,000. Gano'n nga ni sa dayaan. So mga kunyan sa naman gano'n eh. Gano'n nga ni. Sa mga bakuman arog sa imo. Ulo ka naman lang ako krimang brubi ka ini nagibog-ibutang ini. Tapos $700 million na loan kang Pilipinas para sa disaster recipients. Aprobado na kan World Bank. Okay, so yan, lipi ang mga nangyayot na headlines ko nyo na pag-aga. Ito dyan Campiways Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calde dyan sa Rosat Picasso City. Basta radyo PYS niya yan. Tanto po sabing konektado kung maski na yung load. From your base,
Ini po si Martina. Good morning. Newspaper front page. Enot sa morning hearing. Newspaper front page. Enot sa morning Salbatana, hearing. speaking og sawa, kasubanggi. Ako talaga dyan, mga before na nagkurigda na ako, to nagkaribok duman sa may ampangan ko. Ha? Nagkaribok duman sa may ampangan ko. May naglalakaw yun na halas sa tinampo. May nagkakamang-kamang na halas duman sa tinampo sa may ampangan mi. Anduda kan mga tao, uminagi duman sa kanal, nagkawaragas Diyos, salmatada nga niya ako ini. Baray nga nito, may kudal ako dahil luminaog duman sa ice. Anunan, maski sa'yo na salang halas na. Maski sa'yo na salang halas, habang pala duman nagkasiribot-sibot kami duman sa may samuya, sa pampangan ko, si Presidente Palan, pag sa agihan niya, may nakabalagbag na sawa. Hello? Hello, Sleepy. Good morning. Basta mong pakitay niya. Salmatada, amigo. At nakasubanggi, nagkakaribok bata, nahiling ng gadimisis. May halas nga yan, nga kuhain. Bata nagkakarigo sa kupare kasubanggi. No, pero sa nang bobo, tapos na bagago. Oo, nahaluwas kayo nakabrief. Minalawas ko tangan ako, baka magsuryo sa mga tao, may halas pa. Lugos mo, itipon mo. Siyan mo, Ermi, puro siminto. Bakit kayo mo? Awinda, ano na kita? Ang mga takin mo. Ang pangitayin ka, kung nasa paligid mo, puro wala. Iyon na nga niyan. Ako talaga, nagtutubod ako na ang mga nakiyaam kay Presidente Marcos talaga. Uli ka na. Sabi ba gani, Sir Masot, trendline niya, di kaya nagtutubod. Aran tubulan mo, so pigatara. Awinda. Ay, nako. Pagyari sa magulok-ulok sa nagita pagkagat. Amin nakulog ang sintido ko. Pagkahulog nga ni... Ha? Ayaw ba na nag-iulay kay Arugan? Makukap na tumod-tumod. Ano ba yan? Mapagalon mo. Ang sagot, kailis pa yung mukong alegyo. Pagkaganin mal na Diyos. Nagpapara. Sus ko. Ako yan, BP. Aha. Ang kala ko paano, yan mga pag kalayo ang wire ka ng main line, ang pinaka-purpose, nila-shut off. Oo, oo. O kaya yan pinabayaan, tapos pag kang aliko, suminatot sa main line. Iyon na nga niya. Ang nangyari sa kuya, hindi ko sa may evangelical church. Iyan ko ta, amigo, pag kuminaraba iyan na rin po, dapat dalaganon mo. Taday mo na namang sitwasyon hanggang nag-aga na. Isipon mo, itong gilid kang evangelical church, exactly yan, BP. Kung bako ito simento, sulok. Ata na. Iyan ang pigasabi. Ay, nako. Okay. Ako din na si Mamban. Ha? Ako din na si Mamban. Saman labang may musik yan dyan sa aliko. Dahil kumapot na ba ka atabong pa man? Diyan ka iyan? Narout pa sa pagkapot. O, toto na si Joshua. Padumana sa Joshua. Sige, amigo. Salamat. Pangyari sa Maoraro. Nasa linya po mga tugang si Angel Baby Mostaza. Angel Baby, good morning. Pasok. Yes, good morning, Baby Henry. Okay man, pwede man. Gano'n ba ko kubagay na Baby Henry? Sa bagay, si midbid mo ni si Kwan, midbid mo si Mike Enriquez. Ang ngarang ka ano kahit sa LSFM, Baby Mike. Ang kwan niya, DJ ba ito si Mike Enriquez dati? Ang ngaran niya, Baby Mike. Okay. Pwede man, Baby Hen, pwede man. Baratok lamang ibibili so ayam. Natuod kaya kung binagapo sa kuyahan. Mamalo. Honey. Ikaw sa nag-afford kaya, ano ran honey? Ay. Okay. Barata na ka, baby. Magkaraw-karaw tagan. Baka tumulan ako ni Mrs. Problema tayo niya. Sige, go. Anyways, VP Henry, sa mga dugang pa pong Bareta, arestado ang salong foreign national matapos ining serbihanin warrant of arrest ng mga personalized ng Legazpi City Police Station dahil sa kasong acts of lasciviousness.
Sigon sa report kan Hepaturat, tinakma kasuhapon na aga, Agosto 4, ang 48 anyos na Amerikano na namigbidan na si alias Max matapos na ipaluwas ang mandamiento di aresto kan korte kung sin ang krimen na konektado sa acts of lasciviousness ang nangyari kan Hunyo 24 presenting taon. Nasa 36,000 pesos ang pagrekomendar na piyansa kan korte para sa iyang paramienta sa libertad. Asin sa ngunya na siya ang presenting nasa kustudya kana nasabing Hepaturat asin nakatalaan man na ibalyo sa Bureau of Jail Management and Penology. Sa pahayag ni Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva, siniguro kayo na wapadagod din sa paglapag kan mga persona may tigyak ng hampang na kaso para mapanimbagman sa ley. Yan, Vicky Henry, ang mga dugang tapang informasyon halik sa luwas, Angel Mustaza, DCHB. Salamat, Angel, sa report. Hali dyan sa luwas. Madali lang, Joshua. Tabasahon ko muna sa mga texter ta, ha? Good morning, Tabi. Kay pa-shoutout to kay Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capili Asejo. God is good all the time. Good morning po. Bakit brown out sa daraga? Talaga? Bakit kaya? Bakit brown out sa daraga? Di ko po aram. Yan ang tunay na utik. Yan ang tunay na utik. Ma'am Ruby, good morning, Ma'am Ruby. Dagit ka na naman ngayon. Relax lang. Bako man ako dagit, Ma'am Ruby. Nagdadagit-dagitan man sana. Alright. Good morning, Tabi. Ang sawang gari baklaran, marauton man pag-ilingon. Masamo kung pag naglalakaw-lakaw. Say nini. Good morning, Madam Melinda. We have a blessed Tuesday, everyone. Ingat, Tabi, sa gabos. O, ni baka may problema pa yun sa kuryente. Hello? Hello? Hello po? Nawara. Hello? Hello? Nawawala, bumabalik. Good morning, Tabi. Pakisabi ka, pakibati kay Papsi Mustar yan sa Bangkerohan, Legazpi City. Good morning kay amigong Jonas Rosal. Alright, sige. Joshua Bino, buhian mo. Yes, Bibi. Good morning. Good morning sa mga taranta. Bayali kami sa Aleco. Anong sabi naman? Ang sabi kang Gordya, sarado pa man sugate. Follow up na tayo depende sa mga linemen. Yaraon pa sa luwas. Tagulpi daso tigrespondihan kasubanggi pa. Pero daso lineman na nasa luwas ko yan. Team, perang team. Dahil sinabi, ang sabi, dakulon da kaya sa tigrespondihan kasubanggi. Dakulon sa mga putol. Ako, nasasabutan ko man iyan na pirirot yan. Tapos si Buda, ko na yan. Pero, Gary, dapat good. According to kwan yan, according to, ano po kanjon? Urgency. Urgency. Ano? Urgency. Kung sa hospital, ikaw kipig-apod mo ng triaging, ita-triads mo, kung arin ang dapat na dalagano na inot. May triaging dapat kung sa hospital. Dapat, pag uminapod na nagkakarabang ngaya tabi sa une. Dapat, ikaw kinagkukuman kung ipapriority ito, dai. Bako na according to request. Diba? Ay, nako. Sasarado pa mga kaibigan sugit, sabi kang guard, may tig-apudan, for follow-up na data, kuwan pa man, nasa luwas pa da kayo sa mga linemen, dakul sa mga putol da ka sa banggi. Iyo nga, nasabutan tangani yan. Kung naputol man sa nang dahil man nagkaraba, dahil man nagkalayo, okay man ito. Pero araw ka nagkakalayo, nag-interview sa mga tao dyan sa Purok, sa may Purok 4, sa Street 383, Buda, 8 daa, ha, dito nga, kung ang pagtangad mo sa drop wire mo, nagkakalayo, bako yun yun? Correct. Oo. Kaya good, kaya po, kaya ito, kay urgency. Baka man natatauhon kita pag abot sa kuryente. Kundi, ang paita, garisukan man sana, oning apod ka yan, so, ano nga na apod ka yan? Practical. Sa praktikalidad, dapat ngayon, matawan ang key-priority. Kung nga rin yan, so, dapat na dalaga nun tulos. Anyway. Tigalap ni pati so, purok-por, nawara, nagara kami ni Kuya Boy. Kataling mo sa nanggang purok 3? Dead end
na magayon yung inibutan niyo. Kundi, mag-aral na sa Purok 5. Yan, Sige. sigurado yan. In between ang kanduwang yan. Pwede. Oo. Kung di ka maagi sa may barangay 8, matuo ka. Yan dyan sa lugar na yan dyan. Hindi ko lang kiparte na may kalayo o na brown out. Anak mo yan eh. Oo. Siguro si Kuya Boy, nagbaba na tapig sorbe sudalan. Ano? Nagbaba na muna si Kuya Boy, tapig sorbe sudalan. Oh, yun sige, baka mawara ka mo dyan. Baka lang mo na ka magipandesal dyan sa kanto. Iyo. Yun bilang pangaran mo. Sabi ni Sir Tony Reyes, depending on the severity of the situation, depending sa severity of the situation, arog dapat ko ta kaya ng pagresponde. Kundi sinantrato kaya, kundi kita nakikisuyo man sana. Kung pwedeng tawa na nang prioridad. Nagkakalayo ang linya kanalay kan kuryente, di kuryente ba kaya? Pare kung balay bayan sana yan. Di ba? Correct. Okay. Yes. Sige. Anyway, O Bibi. basta, may inapudan. Ay na po dan. May inapudan ha. Nagdidi na nga tabi so kaya Bakiri 1 to Bakiri to come in. Yes, this is Bakiri to. Sir, may pumunta po ditong DCGB, nagkapalo po ng problema dyan sa Barangay 16. Cover. Pagkasabi, ayusin natin mamaya. Yo, sige. Anyway, dito sa dagdag niya tong bareta, Udma, naghampang na sa mga membros kan Ano, Joshua, sa inutan sirhen, tabi kan palitada, su station kan tren. Yan po, dyan ang Purok 4. Yaw na kami digdi sa may release. Basta yun na yan. Talaga sa nalikuan may. Di ka mo sa salat, tatandaan mo, ang 4 sa tahaw kan 3 boda 5. Correct. Never ka mong masala kaya. Aram na ni boy. Yo. Okay, sige, go. Yes. Kasud ma, naghampang na sa mga membros kan sangguniang panlalawigan kan Albay. Si? Si former board member Rolly Rosal para kota na sa concurrence bilang siya ang appointed ni Governor Noel Rosal bilang provincial administrator kan provincial government of Albay. Alagad posibleng sa masunod pang simana makabilog tabi BP Henry nin desisyon ang mga membros kan sanggunian panlalawigan Nata. kung magkaigwasindanin concurrence o dae sa appointment ni former board member Rolly Rosal. Ini matapos tabi BP Henry na ang nagkapirang mga membros kan sanggunian nagagagpanin magkakanigong panahon para tabi BP Henry i-review ang kumbaga qualification ang mga dokumentos na pinag-sumitir kay ni former board member Rolly Rosal. Okay. Question and answer portion kan appointed official asin kan mga members kan sanggunian. Inos na naghampang sa podium so si board member Harold Imperial. Okay. Kung sa intigagag niya kuta Na? ang parliamentary courtesy. Nata. Tinida kay BP Henry si board member Rosal. Aram na ang kumbaga pasikot-sikot ang checks and balances. Dahil ang dating tanaging board member mananggad. board member na nin siyam na taon. Agad apoy kan parliamentary courtesy tigas ni Harold Imperial. Dahil man graray nakaligtas si former board member Rosal Na? sa paghahapot kan iba pang miyembro ng sanggunian. Ehemplo tabi BP Henry, si board member Brian Arandia, kung saan ang naging sentro kan sa iyang kahaputan sa educational background ni former board member Rosal. So, pinapusan? Engineer gayon yan, Senior Rolly? Si Engineer Rolly, sarong mining engineer. Mining engineer. Pero ang sabi, ang kumbaga kwalifikasyon para maging provincial administrator, dapat BP Henry, law o kaya public administration. Nag-eskwela kilo? Public administration. O public administration ang kurso mo? Iyan ang qualification kang... Iyan ang pagtataram ni board member Arandia. Iyan saan ang qualification kang provincial administrator o iyan man ang pwedeng qualification kan mga municipal and city administrators? Pwedeng iyo ang kumbaga iyo ang pigagad na basic requirement siguro. Nakasurat iyan ang pigahapot niya?
may na-site kung saan, pero doon ko sa civil service, Ano? baka sa civil service, Pero siguraduhon ta ko ta. pero dahil ka nabanggit dito yung Siguraduhon ta kung anong basihan kang tama siya na ini ang qualification in pagiging administrator. Baga, di ba? Tigapos ni board member Arandia, Oo. kung baga may connection and pagiging engineer tabi BP, wala duman sa law o kaya public administration, ang simbag ni former board member Rolly Rosal, Oho. nagtutungod siya na kung baga siya qualified ta. So pag-serve niya, bilang city councilor, buda so pag-serve niya bilang board member, kung lang siya experience, buda nagi siyang manager sa sarong kumpanya na nagkapat man sa BP Henry, nagkaperang mga tao. Kaya si board member Attorney Melissa Abadesa nagpasigundaman tabi BP Henry Na? ang sabi niya, paano nga makasiguro ang sanggunian na siya nga bilang alter ego kan gobernador, siring mantugang kan gobernador, paano nga kami makasiguro Na? ikan neutral? Oh. Sabi man ni former board member Rosal, I assure you nga niya na neutral siya BP Henry sa gabos sa mga members kan sanggunian at in tagabos pang empleyado kan provincial government of Albay. Nagagad nin recess para magkaigwa nin halipot na caucus meeting. And pag-resume kan session tabi BP Henry, nagtindog sa podium si Attorney Sina Onrubia, and sayang na pagunambitan susug sa naging resulta kan deliberasyon Na? naghagad man BP Henry sa iba pang members kan sanggunian nin magkakanigo pang panahon para i-review ang mga requirements, dokumentos ni former board member Rolly Rosal. Pagsabi na may duwa kaya BP Henry baguan na nag-abot sanggunian panlawigan so duwang ex-officio board members. Ayun, okay. So, ang ma-review kang qualification. Pero ano man ka ng qualification kang piga-appoint na city na mga provincial administrator, ano? Ipapunta daw yan dyan sa Civil Service Commission. Ipapunta daw ka, Angel. Ano man ang qualification? Baka may point so, siyempre di man ito mahapot si Board Member Arandia kung di siya nag-research. Permina. Diba? May point sa duman. Takon arog ka yan, ilatag na sa publiko, anong qualification in pagiging municipal administrator? Tapari bagan LGU, di ba? Anong qualification in pagiging city administrator? Tama? Adi. Jadi pwede man yan, sige, ipahaputa daw ka Angel Civil Service kung ano man ang gadan. Baka di ILG taban Joshua? Yes, pwede. Pwede. Baka DILG. DILG or CSC. O ipahaputa kay Karen Ala, sa DILG. Ako kaya, maluya ako dyan. Dahil ko ang aram. Dahil ko aram yan. Ipahaputa sa DILG or Civil Service. Pero nag-approve kan mga appointment nin coterminos buda mga head sa LGU, yung si Ayuan Civil Service Commission, si submit iyang kan mayor, kan gobernador, kan sa indang mga appointees. Pero last result, kung dahil sa approval kan sanggunian, dahil mangyari. Kung dahil sa approval kan sanggunian, concurrence, dahil mangyari. Dahil nga ni, last ang sa Civil Service, kung denied kan sanggunian, alimbawa ngayon appoint ka ngayon na akong garing posisyon, isusubmit ang sa Civil Service for approval ang kan Civil Service Commission. Yan. Kaya, saro sa requirement, kung iyan na concurrent, kan sangguniang panlalawigan. Yes. Yan. Okay, di halatong ta next week. Kita man gad mag-research kita kung ano man ang qualification kan pagiging administrator din sa lokal na gobyerno. Basta ang rule da kay ang BP Henry, pag nag-abot na so kumbaga appointment order alis sa gobernador, within 15 days dapat maka-desisyon, maka-aktibar so sanggunian. Iyo man talaga may concurrence yan. Garibagan sa national nga secretary, minaagi sa commission on appointments. Aro ganyan po kan. Parte kan local governance. Yes. Kaya lang deko aram, Google mo daw
kung anong qualification kang pagiging administrador. O, pa rin provincial administrator, provincial administrator, municipal administrator. Di ba? Okay. Anyway, Bibi, iyan ang dagdag niya tong istorya. Nahanap nila sa area, Oo. Uli nagdudulog sa kuya sa sarong residente ta. May nakabagsak ng wire sa tinampo. Okay. Nakabalagbag inibito Henry sa release kan tren. Nag-agi da sa tren ka sa bago, nag-spark ining wire. Oo. Yung nga nang pigasabitan na dapat ko tayo, may urgency. Oo. Ay, nasa wire. Uli pa, nakabalagbag sa tinampo. Nasa tinampo. Nakabalagbag sa release. Naputol iyang kan sunasulo, kan nangyari sa pagkaraba. Putol na po yung wire. Ay, mga putol, naglaylay lang. Naglaylay lang BP Henry na nakabalagbag na sa tinampo, nakadukot na sa tinampo buda sa release. O di, paano sa nag-agi sa tren? Kung may mag-aging tren dyan. Nag-agi na sa tren ka sa bago, nag-spark ina eh. Ha? Nag-spark na naman yung wire. Kanagay sa tren, o minispark? Oo. Di, delikado. Yaman tada kuryente sa tren. Tingali kami nag-run eh. Ha? Tingali kami nag-run eh mismo duman sa may wire. Oo. Siyempre Ibig delikado sabihin, kung mga nasabitan iyan, kan tren, kan minagi ka sa bago. Pati na siyang nakalaylay buda, nakabagsak sa release. Nay, Siyempre, kuko. inagiyan, nag-agi sa tren. Paano yan kung nasilaon sa tren? Iyo, Buda may iba. kuryente ito. Iyo. Ako, pwede may kuryente. Tama, sabi mo, nagsilyab. Sabi ka ng mga tao dyan. Nagsiyab da. Ano da? Iyo, nagsiyab. Oo. Kaputi na kung may kuryente. Pwede pa po yan? Nagkalayo ka sa bago? Nagkalayo na ka sa bago, BP pa, kaiswa pa. Yung ano yan, pigataranta eh. Baka sa tren, bumalik mo niyan. Totoo, tanong, alas 9 pa manggaraw. Yung nga ni, pero dapat makuhanin na. Takon may kuryente, makatakutan bagang ligisun ang masabitan ng kitren. Oo. Iyo nga ni BP. Pangyari sa maoraro. Okay? Ano na? Tapos, iyo na yan. Alagalat lang sindakan mga responding taga Aleco. Ta, sa iba kaya, nagralaylay na sa mga harong. Mati, durukutan pala ng harong di BP. Yung nga nang pigasabi ka no, itong kapot sa tuya, baga na. Kataling na ini kan release. Hali siyang aleko. For follow-up na. Ay ko. Saan, dahil madiskuido ka yan ha? Ayan, BP ang sitwasyon. Oo. Hindi sa Purok 4, aron nilang ini sa may release. Oo, okay. Yan, BP, ang dagdag niya itong storya kay Bahay si Boy sa Mudil, John Slovino, DCGP. Salamat, Tabi Joshua, sa report. Ali dyan sa luwas. Hello? Amigo, Yeah. ini man minsan na ko, makunan ba na di? Yung nga. Nailing ng pamili. O ito pa, nasabitan na kang tren ka sa bago. Dipisi yan ta, kanaton ka pa? Yun na nga. Hindi nagtaram ki, nasusulo na, apa na naman nun, bumiro. Salay. Dahil, pigiling kayo. Dahil man sumpit ka mumbero kung may kuryente. Sumpiton magkitubig ang kuryente na nagkakaraba. Di ba? Ay, hello. Ay, nawara so sa kuyang kwan. Sa kuya Tabi na may lamigaw ta nawara so sa kuya na kwan. Nawara so sa kuya Tabi na VHF. Ay, sorry, VHF. So sa kuya na cellphone. Wala so baterya. O, yun na po muna. O, pasensya na po. O, nawara na. Di ko na lang nabasa. Di kuha na muna ko kita. Mga tugang, silensyo na po kita. Asin, ihanda na po ang satuyang sa diri. Sa tuya po, mga tugang na ihanda na sa diri. Asin kita po mag-preparar na sa pagdangog kan GB News Express. Makalipas lang po kay ni. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Sinchoco, as we serve fine dining experience. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian.
ang hagad kong pamibi ali sa Indo. Danganing ini sa to pagtiripon ini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paninimagan sa nagsaro. Itagabos tiniri. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa indong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa indong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Radyo Balagon ka ito! DCGB Ngunyan! Ang nainot, pirming nanginginutan! Always number one! Always number one! DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, alas 6 G's ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw, mga tugang na Martes ngunyan, petsa 5 na, kan bulan na Agosto. Headlines kan mga bareta, tulong ospital sa Bicol Region nag-implementa na din zero balance billing sigon sa Department of Health. Duwang aldaw na real estate brokerage seminar kinakatalaan na gibuhon sa maabot na Agosto 8 a 9 sa Legazpi City Convention Center. Sa lado nasyonal, PBBM kamabutan ang baratong bulong sa pagbisita sa India. 67 na kongresista, kontraktor nin government projects kan taon 2022 sigon kay Senador Ping Lacson. Sa ibang nasyon, Popleo de 14, inirumdom ang mga hobenes na naiipit sa gyera sa Ukraine asin Gaza. Business News, presyo kan mga produktong petrolyo nangitasin sobra piso kada litro, epektibo ka sa bagong alas 6 ninaga. Health News, ang pagtimak sa daga na nakabitis, nakakatabang na babawasan ng stress asin gumayon ang katurog. Para sa rapatos, paano kita? Detalyes mga tugang kan mga bareta sa lado lokal.
Tulo ng mga ospital sa Bicol Region ang nag-implementar kan zero balance billing sigon sa Department of Health. Sa informasyon na ilinuwas kay ni kasabay digdi ang Bicol Medical Center sa Naga City, Camarines Sur, Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center sa Cabusao, Camarines Sur, as in Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Legazpi City. Sirarom kan zero balance billing policy ang pasyente na admitted sa basic ward accommodation o sa DOH accredited hospital dahil nakaipuan pang magbayad kan out-of-pocket expenses kay ni dahil sakop ini kan Philippine Health Insurance Corporation. Sigon sa Universal Healthcare Act, kasabay sa basic o ward accommodation, yung kama, regular meals, fan ventilation as in shared toilet. Ang nasabing programa available sa gabos na Filipino regardless kang edad, income o employment status. Iba pa niya to na mga bareta ngunyan sa lado lokal, pinag-inganyar kan mga Real Estate Brokers Association of the Philippines o REBAP Legazpi. Albay chapter ang mga aspiring salesperson na probitsaran ang gigibuho na duwang aldaw na real estate broker seminar sa Agosto 8 sagkod 9 ngunyan na taon sa Legazpi City Convention Center. Sigon sa entrevista kan DCG News kay dating Regional Director kan Professional Regulation Commission as in licensed real estate broker Dr. Elino Tatan, ang seminar para sa mga bagong salesperson dahil na-accredit base sa Republic Act 9646 o ang Real Estate Service Act of the Philippines. Dagdag panita na may registration fee sa kantidad na 2,300 pesos kung sa kaipuhan digdi ang mga materyales na gagamiton. Pangudto as in snacks kan mga partisipantes mantang tutukutan ang basic kang real estate brokerage kay bahan ang RESA law as in ang pangkatakod sa ley para sa profesyon, kay key regulation requirements as in code of ethics, pati na ang local market insight as in networking opportunities. Imbitado bilang guest speaker sa aktibidad sinda Engineer Ramon Magdaong, sarong genetic engineer, environmental planner, real estate appraiser, consultant as in broker, pati na si Attorney Emmanuel Rimolacio, hali sa Bureau of Internal Revenue Sorsogon. Sigon pakaitan, tangani maging lisensyadong real estate broker sa Pilipinas. Dapat na makakompleto nin pag-aadal sa kursong Bachelor of Science Real Estate Management, as in may pasar ang licensure examination kan PRC, mantang sa real estate salesperson kay puhan na makakumple nin at least 12 units nin real estate training kay bahan na at least ang 72 units sa college o 2 taon nin pagklase sa kolehiyo. Ano ang makukuha kung ako ngayon? Siyempre, makaigwa ka kinali. No, that knowledge is power. Ika na iikang gabos na ikabalan ka, accredited ka, compliant ka. Civility is dignity and power. Siyempre, madadangog mo. Suduwang invited me na mga speakers, na mga matitibay to explain ano ba ini nakaipuhan na mag-attender kami. Tingog ni Dr. Tan kang REBAP Legazpi Albay Chapter sa entrevista kang DCG News. Mientras tanto, weekly report kan UWAS PNP, pigahanap kan Sangguniang Bayan. Detalye kang report kay Jimmy Nasalita. Dirihiran kan UWAS Presiding Officer Vice Mayor Domingo Escoto ang Sangguniang Bayan Secretary na magkomunikar sa UWAS PNP, partikular sa Chief of Police, Police Major Jonathan Apil, na dapat may mga pangyayari man o dae sa kapalibutan kaipuhan, ang police magsumiter nin weekly report sa Sangguniang Bayan. Nabilog ang desisyon na ini matapos sa regular na sesyon nag-inquire si Kagawad Robert Arevalo, Chairman Committee on Ways and Means sa Sangguniang Bayan, Secretary, kunan UWAS PNP nagsusumiter lamang nin weekly journal an simbag kan Secretary dae. Dahilan kay ni an Vice Alcalde nagdesisyon na dapat paisiyon ang UWAS PNP dahilan sa parte ini kan sa indang trabaho liderato kan PNP na peaceful man o bako ang kapalibutan dapat may weekly report ang police headquarter pasiring sa Sangguniang Bayan.
ang report kan pulis dakulang bagay sa sangguniang bayan para maging basihan asin maaraman kung ano ang sitwasyon kan pasiorden asin kunigwa in mga bagay na kaipuhan pag urulayan sa konseho ang basihan iyo ang weekly journal na sumitido kan UWAS PNP. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta ngunyan sa lado lokal, pwede na ni screening kan mga Legaspeños para sa cervical as in breast cancer sa City Health Office. Inan sinabi ni City Health Officer Dr. Francis Gomez sa DCGB News kasunod kan sa indang programa na makapag-offer din serbisyong medikal kada semana para sa cervical as in breast cancer screening. Mantinido ang general consultation kada aldaw ni Lunes mantang pag Martes, check up para sa mga bados sa aldaw man kan Miyerkules, check up para sa mga aki, bakuna asin iba pang helang para sa mga nag-edad na 18 anyos pababa. Pagaldaw nin Huwebes para man sa mga senior citizen or geriatric consultation asin pag Biyernes balik sa general consultation. Cervical cancer and breast cancer screening clinic. So every Tuesday po yan. Mientras tanto, para sa mga taga Southern Barangay kan Legazpi, padagos man ang operasyon kan Super Health Center kada aldaw nin Lunes, Huwebes asin Biyernes o MWF para sa pag-operasyon nin libreng bulong na igwanin available na doktor sa ultrasound. Dagdag pa ni Gomez na padagos indang pigpapakari ang serbisyo para magkaigwa nin full blast operation ang Super Health Center. And ini man pong mga nasa southern part kan Legazpi City, so bukas mangyari po ang satuyang Super Health Center. Sa ngunyan po, MWF po siya bukas. And may doktor po kita duman, may mga bulong tinatao and ultrasound. Tingog ni Dr. Francis Gomez sa interbista kang DCGB News. Mientras tanto, Alan Mario may dagdag man na bareta hali dyan sa luwas. Planong reviewon giraray kan sanggunian palunsod ang traffic code kan Legazpi. Sinabi yan ni Vice Mayor Luis Gutierrez kasunod kan informasyon na may papaluwas na memorandum ang DILG Manila na higpitan na pagparada sa tinampo po na alas 5 nin aga sa alas 10 nin banggi. Kunyan ipapasunod nationwide sa Roan Legazpi sa may dakulang problema dahil kadakol ang may mga bihikulo na daiman sa diring paradahan sa tinampo pigpaparada. Ang Legazpi City igwaman in local na ordinansa ang traffic code. May mga exemption man sa pagparada sa tinampo siring halimbawa kan emergency vehicle na dapat pirmi ready for action. Alagad plano gyara iniadalan kan sanggunian palunsod partikular ni City Councilor Attorney Bus Lucila bilang kan Committee on Public asin Committee para daing konflikto sa planong road clearing memorandum kan gobyerno nasyonal. Alarmario, DCGB Radio. Iba pa niya itong mga bareta ngunyan sa lado lokal. OWA Bicol ipinagdilomdom sa mga OFWs na magrehistro sa inda para sa mga programa asin benepisyo ninda. Detalye kan bareta kay Angel Mostaza. Begin Ganyar kan Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol ang mga Bicolanong overseas Filipino workers na magparehistro sa indang opisina para sa indang mga benepisyo asin programa ni Pigo o Presira. Sigun kay Arlene Espedido kan OWA Bicol, oras na makapagrehistro ang mga OFW, mas dakol sa indang mga programa na pwedeng maitao araw kan scholarship para sa indang mga dependents, livelihood in kaso maapat karan rebo o ano pa man na emerhensya matang nasa ibang nasyon, asistensya para sa repatriation in kaso kaipuhan na mag-uli asin iba pa. Sinabi ni Espedido na para sa mga interesadong magparehistro, magpasiring ka na sa pinakaraning nindang opisina, darahon ang mga kaipuhan na dokumentos, magbayad ng minimal fee, asin dagos ng magiging membro asin rehistrado kan OWA. Sa pagiman kang rehistrasyon kan mga OFW, dakulang tabang ini para makatipo ng datos ang sa indang ahensya, kung pirang mga Bicolano ang nagtatrabaho sa mga iba-ibang parte kan kinaban, asin madali ang mamasusuking kaso may nangyari sa sarong partikular na nasyon o lokasyon. Mga dagdag na bareta, Angel Mostaza, DCGB.
Mga tugang nagabot na po sa India si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasahapon, Agosto 4 para sa opisyal na pagbisita kay bahan ang delegasyon kan Pilipinas. Naglanding ang presidente sa Indira Gandhi International Airport sa New Delhi, India bandang alas 2:20 nin hapon para sa 5 aldaw na pagbisita. Sinabi kang presidente na bago nagbiyahe sa India, ang saro sa naging misyon niya, iyon maisulong ang kasunduan para sa baratong bulong. Ang India, iyon saro sa mga nasyon na nagigimon ng baratong bulong sa bilog ni Kinaban, kaya gusto ni PBBM na magkaigwaning kasunduan sa supply kaini para sa mga Filipino. Kuwari revenue kang probinsya Kanalbay ipinahayag na sa sangguniang panlalawigan. Ramon tado po ang detalye kaan kay Karen Ala. 22 million pesos ang nakolekta ngunyan sa Kuwari Revenue kan probinsya nin Albay. Tusok sa ipinahayag sa sesyon ni 3rd District Board Member Brian Arandia, Chairman Committee on Environment and Natural Resources kan sangguniang panlalawigan ng Albay. Ang payag na ini, pasado sa initial as in exacting report kan Provincial Treasurer's Office sa Comitiba, kung sa sinabing 22,579,933 pesos ang nakolekta kan Provincial Treasurer na Kuwari Revenue sa probinsya, sa laog iyan kan 20 días, puon kan uminasumir si Governor Noel Rosal bilang gobernador. Sa madaling sabi, puon petsa 1 sa petsa 22 kan Hulyo, uncover kan koleksyon na ini sa Kuwari, mantang ang 22 milyon na revenue na ini, pagtao kalinawan man sa gabos asin sa sanggunian panlalawigan ng Albay, sa matatandaan na nagsisirkular na impormasyon na 29 million pesos na ang inabot na Kuwari revenue sa laog kan 20 días ni Governor Noel Rosal. Karen Ala, this is the news. Mga tugang, maabot po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na makapag-uli nin magayon na bareta arog kan baratong bulong pagbalik sa Pilipinas gikan sa state visit sa India. Sinabi kang Presidente na bago magbiyahe sa India, saro sa magiging misyon kaini, kaibahan ang delegasyon yan maisulong ang kasunduan sa baratong bulong para sa pakinabang kan mga Filipino. Midbidan India sa mga generics na mga bulong na talagang mas barato kaysa mga bulong na branded, kaya dakol na nasyon ang nag-importa ng generic drug sa India. 5 aldaw madural ang state visit kang presidente sa India, asin dakol na mga nakalinyang pakipag-meeting kaini, kaibahan ang bilateral meeting ninda ni Indian Prime Minister Narendra Modi, asin business meeting sa mga darakulang negosyante. Balikan niya to ang bareta sa lado lokal, kasabay si Joshua Bino. Ang mutya ng Ibalong, sarong paagi para maipahiling kan mga kababaihan, pakusanaan sa indang gayon asin talento, uli para man maipahiling ang sa indang tibay, asin maipahiling ang sa indang kakayahan, asin da kayang maggibonin pagbabagos sa indang komunidad. Ini na pinagtatawan doon ni Consial Sunshine Imperial na iyo ang committee chairman kan committee bang nagpapadalagan nganyan kan mutya ng Ibalong 2025. Sigun kaya Imperial, importante ang pagkondusir kay ning mutya ng Ibalong dahil tayo ni ang nagiging dalan asin paagi para sa mga kababaihan na maging pasipunan. May pailing ang sa indang mga kakayahan, tibay asin makapagpuulin pagbabago sa komunidad. Kung kaya kada best igwanin Ibalong Festival, igwaman pirminin katakod na mutya ng Ibalong taon-taon. Kunya na Ibalong mutya ng Ibalong 2025, ibo ng coronation night kay ni sa September 2, 2025, kung sa 500,000 pesos na premyo ang naghahalat para sa kukoronahan sa nasabi ng kompetisyon. Sa unya, nagpahayag man si Consial Imperial na nakahandaan kan sa indang komitiba asin sa bilog na lokal na gobyerno para sa mutya ng Ibalong 2025. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Tanganing magkaigwanin transparency, obligaron kan Senado ang Department of Budget and Management na i-upload sa indang website ang pinakapuon kan budget process sagkod na aprobaran ini kam presidente, sigon kay Senador Sherwin Gatchalian, chairman kan Senate Finance Committee sa sarong press conference.
Sinabi niya na mapuon ini sa binilog na BP 201 form, National Expenditure Program, General Appropriations Bill, na ipinasarkan Kamara, Senate Committee Report, Senate Third Reading Report, Bicameral Conference Committee Report, asin sagod sa maging pinal ang General Appropriations Act o GAA. Sigon kay Gatchalian, sa bilog na proseso kan budget, duwa sana ang pig-upload sa website kan DBM asin National Government, ang National Expenditure Program o NAP, asin General Appropriations Act o GAA. Sinabi ni Gatchalian na obligaron man ang Senado asin Kamara na mag-upload kan kanya-kanyang website asin kaibahan na digdi ang reconciled version kang national budget para mahiling kan publiko kung ano ang napagkasunduan na pagbabago sa national budget bago ini isumiter sa opisina kan Presidente. Public Employment Service Office kan Tabaco, liwat na nagpalarganin mga trabahador pasiring sa ibang lugar. Jomar Bien sa detalye. Saro na naman ang batch ng mga trabahadores sa lokal na gobyerno o halit sa Tabaco City ang nakatalaan na palagdahon kan Public Employment Service Office kan Tabaco pasiring sa ibang lugar para magtrabaho. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News kasud ni Sosimo Bongconsejo ang peso kan Tabaco City. Sa iyang sinabi na kasudma pasana nagkaigwa na naman sindanin orientation duman sa maabot sa 70 mga trabahadores alidigdi sa Primer Distrito Canalbay tangani na i-deploy ninda para sa sarong food chain duman sa Batangas City. Sa iyang sinabi na ang schedule kan 70 na mga trabahadores na ini iyuan sa Agosto 6 malarga na naman pasiring duman. Magigirumduman na kanakalis pa ng Sabado ang lokal na gobyerno kan Tabaco nagpalargaman kan second batch kan mga trabadores abot man ini sa 70 na mga trabadores hali digdi sa Primer Distrito Canalbay pasiring duman sa Batangas man para magtrabaho sa sarong pabrika nin mga printer. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mga tugang nasa 67 po daw na miyembro kan House of Representatives ang pigasabing naging kontraktor kan sa indang government-funded infrastructure projects kan taon 2022 sigon kay Senador Pampilo Lacson. Sinabi ni Lacson na ang sa indang huroron o na ang naging hororo ninda kan kapanyalistador na magpuon kang 19 Congress kung saan ibulgar sa iya ang 67 na kongresista na may construction business as in mangungontrata sa mga proyektong sa indang pinunduhan. Isiring man, sinabi ni Lacson ang paghahadit bilang parte kan sa iyang pangapudan na magkaigwan ng audit o ang pag-uugin sa bilyones pesos na pondo sa flood control, partikular na ang pagsingit sa bicameral conference deliberation kan 2025 national budget. Sigon kay Lacson, ang mga flood control projects ang saro sa mga panginot na source nin korupsyon na iyo ang dredging o pagkalot kung saan ang kickback minaabot sa 50% kan kada kantidad kan proyekto. Dahil po nataunan ng tamang atensyon ang problema sa pagtios sa Pilipinas kaya mantinidong halangkaw ang numero kan mga nagitios na pamilyang Pilipino. Sigon kay Sunny Africa, Executive Director kan Ibon Foundation, na maski taon-taon may pangako ang presidente na ipinahayag sa iyang State of the Nation Address o SONA, taon-taon man na napapako asin dahil nasusolusyonan ang problema. Dahil man nagnala si Africa sa ipinaluwas na survey kang social weather stations kung saan pigasabing 49% kan pamilyang Filipino ang umaabot inharo sa 14 milyon ang pinagkukonsiderar na sadiri nindang tios. Tantiya kan Ibon Foundation mantinidong hababaw ang aksyon kang gobyerno para solusyonan ang hararom na problema. Paborman si Africa na dagos ng halion ang Pantawid Pamilyang Filipino Program of for Peace na planong isulong kan sarong senador. Pero tinawanin doon kay ni na mas makakarahay kung niinoton ang programa para makakalanin mas dakol na trabaho. Sa estimate kan Ibon Foundation, uminangat sa sobra sa 3% ang self-rated poor families mantang nadubliman ang numero kan mga Pilipinong nagugutom sa sobra sa 5 milyon kan maglaog ang Administrasyong Marcos.
Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado national man giraray, day po papatawadon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga kaalyado asin kapartido kapag napatunayan nembulto ang mga ini sa korupsyon. Inang matagas na pahayag ni PBBM sa iyang BBM podcast sampang kan investigasyon sa palpak na flood control projects asin mga gibo-gibong proyekto para pagdilensyahan. Sigon sa presidente, dapat manimbag ang mga nagtitios o dapat manimbag ang mga nagpapatios sa namamanuan, lalo na ang mga naapektaran kan grabing pagbaha kan nakaaging semana matapos ang sunod-sunod na bagyo asin epekto kan habagat na haros malubog ang mga kaharungan sa langkaw na baha. Sinabi niyang kaipuhan na manimbag ang mga opisyal na mapapatunayan na responsable sa sinapar na kadifisilan kan mga namanuaan, kaya hahalaton ang resulta kan investigasyon na pigigibo kan DPWH. Magigirumduman na kinastigo kan presidente an sa iyang State of the Nation Address kanakalis na simana ang mga opisyal na embelto sa palpak na flood control projects matapos madiskubre sa iyang paglibot sa iba-ibang lugar na palpak, nararaot asin may mga ghost projects asin pigdinagdilensyahan kan mga nagkapira na mga balasubas na opisyal kan gobyerno. Oras Pilipinas, alas 6:33 po nin pag-aaga. Magbabalik kami sa iba pang mga bareta, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. GB News Express.
Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa giraray po na ipinagirumdom ni Pope Leo XIV na dapat matapos na ang gyera kan Israel at Hamas siring man ang labanan sa Russia at in Ukraine. Sa iyang mensahe sa pagtatapos kan Mass for the Jubilee of Youth sa Vatican, ginirumdom niyan mga hobenes na nagsapanin kadifisilan dahil sa kariribukan sa nasabing nasyon. Nangapudan man ini sa nagkapirang milyon na hobenes na magatindir sa misa na ipinangadji ang mga namanuaan na nakaka-experience nin kariribukan. Inimbitaran man kainan mga paratubod na magatindir sa World Youth Day nagigibon sa Seoul, South Korea pun Agosto 3 sagkod 8 sa taon 2027. Business News. Business News. Mga tugang, ipinautob na kan mga oil companies ang sobrang piso na aumento sa presyo ng mga produktong petrolyo ngunya na bulan ni Agosto. Efektibo kas bagong alas 6 ni naga, ang gasolina nagitaas po noon 1.90 kada litro. Ang diesel 1.20 kada litro. Asin piso kada litro man sa kerosene. Sa kabilugan, sa pagpuon kan pagsikad kan taon ng gasolina, nag-aumento nin 11 pesos 20 sentimos kada litro. Mantang ang diesel, puminakol sa 14 pesos 24 sentimos kada litro. Sigon sa Department of Energy, Assistant Secretary Rodela Ruero, nan mayor na kausa kan pag-aumento sa presyo nin mga produktong petrolyo, yung sanction kang Estados Unidos sa Russia, asin ang Iran crude siring man, ang pagbawa sa supply dahil sa pagsuspender kan Brazil sa export o oil export sa US dahilan sa halangkaw na tarifa. Pero sinabi ni Romero na sigon sa nagkaperang analyst, ang presyo o posibleng pagbaba sa Setyembre o posibleng magbaba sa Setyembre kung dugangan na kan Saudi lead OPEC plus cartel ang oil production ninda sa sobra sa 500,000 na bariles kada aldaw. Inipiling makapagbababa sa presyo lalo na kung dai maglangkaw ang demand o kaya dainin paglalala sa geopolitical tension. Health News, mga tugang lubang kita kay News Director Mar de la Cruz. Ang pagtimak daw sa daga na nakabitis, nakakatabang na mabawasan ng stress asin gumayon an sa tuya po na turog. Aramon tada kung paano yan sa report ni News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, Bibi. Ang paglakaw na nakabitis sa natural na daga, pwedeng magatabang na mabawasan ang stress, ma-improve ang katurog, asin mapababa ang inflammation o paghubag, sigon sa mga eksperto. Ang practice na inimidbid sa apod ng grounding o earthing na pinag-aadalan sa nagkapirang peer-reviewed medical journals. Na-discovery ka mga researchers ang compelling preliminary evidence na ang direktang contact sa daga pwedeng makaapekto sa lawas sa nagkapirang paagi. Sigun pa sa pag-aadal ka mga eksperto na pigpublikar sa Journal of Environmental and Public Health, nagluluwas na ang grounding, nakabawas sa inflammation asin chronic pain, naka-improve nin katurog asin nakapag-promotir nin healthier circadian rhythm. Sa 2020 scientific review sa Explore, nagluwas na ang grounding pwedeng mag-improve nin immune response, reduce chronic inflammation asin nakapagpaparikas nin pagpila kan lugad sa bagi kan free electrons dahali sa daga na na-neutralize ang reactive oxygen species sa lawas. Ang simpleng paglakaw na nakabiti sa daga, baybay o awot makakatabang na ma-regulate ang nervous system, mapababa ang inflammation asin suportaran ang natural rhythms kan lawas. Health News from Newsbase, Mardila, Dainiba. Salamat Paring Mar sa istorya, may kinaraman dyan. Mientras tanto, nasa linyaman si Dan Triunfante live, hali po mga tugang sa pag-asa sa kamugtakan kampanahon. Dan, good morning, go ahead. Yes po, good morning po sa ating lahat at sa ating mga tagapakinig. Ngayong Martes, August 5, 2025, may binabantayan po tayo na low pressure area na nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Ito ay namataan sa layong 895 kilometers east of southeastern ng Luzon. Sa ngayon po ay may low potential na ma-develop ito ng tropical depression within the next 24 hours. At sa ngayong araw, wala naman po itong direkta nakaka-apekto sa Bicol region.
Ngayon po, generally good weather condition po tayo, maliban na lamang po sa mga localized na mga thunderstorm. Wala po tayo nakataas na gale warning. Ang agot ng temperatura sa Kabigulan nakabot ng 26 to 34 degrees Celsius. Ang araw ay sumikat ng 5:31 ng umaga at ito ay dudubog ng 6:11 ng gabi. At yan lang latest galing dito sa weather forecasting ng Pag-asa Southern Luzon, Occidental yung front ni Maray na aga. Dan, ito po na pigbabantayan tang low pressure. Kumusta po ang sitwasyon kayo ito? Sa ngayon po, naka-low potential na ma-develop into tropical depression within the next 24 hours. Expect po natin na Webes or Biyernes may ang papawirin po natin o kalangitan ay magiging cloudy pero hindi naman siya ganun kagrabe magpaulan dito sa Bicol region. Makaka-apektar po ini sa Pilipinas? Most likely lang po, mga dikit lang, mga light to moderate lang na mga paulan. Ayun. Kasi yes, habang papalapit po siya sa Pilipinas, mag-ano na po siya, parang magdi-dissipate na po siya. Opo. Dan, salamat tabi sa report. Opo, salamat po. Alright, thank you mga tugang Dan Triunfante sa Banga Bareta. May kinaraman po sa kamugtakan kan sa tuyang panahon. Iyan po ang detalles kan mga darakulang Bareta ngunyan po nga daw. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz, katawang dyan si Jenny Balyaran, siringman mga tugang si Nicole Ann Gloriani. Sa mga report, sa newsroom kang DCGB, siringman ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa lawas. Sendong nadagog ang GB News Express, GB, garantisadong Bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron
Enterprises Peña Building, Rizal Street, corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, VNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung hindi magbabago. Kay puan po nasabayan ng protection Liver Aid. Liver Aid, Silimarin Capsule. Ang Liver Aid, Silimarin Capsule para po sa salud at protection kang atay. Ini may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid. Saro po yan mga tugang na antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sural daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ng danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kayan. May bisyo man ora, mahilig man uminom o dae, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa gabos na mga adult mga tugang. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga piling, mga nangingenot na butika nationwide. Bueno. Ano naman ko lamang subaray legion sa kurodalan kan tugtog na edyon na ang pag-urulian ano yan? May ihatod mo pa supig ilusyonan mo. Kung madugyon mapakalo ng pag-uli kisolo. Aramon tadaw mga tugang ang baretang kulalapnit. Ay bareta yon, hindi yung kulalapnit. Okay. Sige daw. O di kita mga tugang sa totoong bareta. Ini. May follow-up report mga tugang May follow-up report. Hali po dyan sa luwa si Joshua Bino. Basta Morning, Henry M. Joshua, good morning. Anong latest? Good morning, Bitu. Good morning sa mga parantabay. Fuel prices. Fuel prices. Fuel prices? Opo. Ay, sige daw. Ako talaga, na-intriga talaga ako sa presyo kan gasolina, boda, diesel. Halos magkapareho na. Ulit na sa ng diferensya. Lamang na nga ni sa diesel? Lamang na sa diesel. Lamang na. Mahal na sa diesel sa gasolina? Po. Oh, sige daw. Iba talaga yan. Sige daw, go. Yes, inuton ta BP Henry Caltex. Caltex. Diesel. 60.65. 60.65. Power diesel. 62.65. 62.65. Gasolina silver kaya unleaded. Silver. 59.19. 59.19. And platinum 60.20. 60.20. Oh, para rin yun, nabaga so diesel, boda so platinum. Boda so silver. Correct. Oh, so silver. Ano nga ning silver ninda? Unleaded. 59.19. Medyo okay man. Barato ki di ito noon sa nasa diesel. So platinum ninda na premium
Mahal na so diesel ki pera 45 centimos. Pangyari sa maoraro. Kerosene. Kerosene ora sa Pasquil. Awara. Okay, next. Next, Petron. Petron. Diesel Max. Diesel Max. 59.26. 59.26. Barato. Turbo Diesel. Turbo Diesel. Ini ka pareho kang power diesel? Ade, turbo diesel. 61.26. 61 ay barato digdi ano? Kipiso? Ade, okay. XCS. XCS. Huli na. Ano nga ng XCS? So premium ini? So, ano ini? Premium. Premium. 58.81. 58.81. Ay wow, ayos digdi Next. Extra Advance. Extra Advance. 57.81. 57.81. Iniso. Unleaded. Nakapareho kang silver. Ade. 57. Ibang presyo ninda no? Ayos man. O di sige. Barato palang digdi. O Shell. Fuel Save Diesel. Diesel. 63.14. Lat nga na. Garo lang ka ini. 63.14. V-Power Diesel. Ini so Diesel Max ano? Mas mahal. V-Power Diesel. 71.38. 71.38? Po. 71? Po. Talaga? Okay. Next, BP, Fuel Save Gasoline. Fuel Save, ano ini? Unleaded. Unleaded ini. Okay, next. 62.64. 62.64. 64. Next, V-Power Gasoline. Power Gasoline. 68.10. 0.10. O, lat ko natin. Compare daw so diesel sa Petron, Diesel Max, mahal sa XCS, tama? 58 baga so XCS, 59 so diesel. Gusto sabihin, mahal na so diesel sa XCS. So extra, barato, 57, so extra, so unleaded ninda. Okay, dumang kita sa Shell. Sari nga dito so ako ninda. Mahal so ko na di. So diesel sa Shell. Mas mahal. Kumpara sa unleaded unleaded dinda. 62.64, 63.14. Pero so power kaninda, ano ito? V-Power. 68.10. Ayun. So may sitwasyon talagang mahal na so diesel sa gasolina. Yun Iba talaga, ano? Mabuti pa sila, nagmamahal. Last na BPO ni Sea Oil. Pero ang tao paminsan hindi talaga nagmamahal. Nagmamahal pero patago. Nag-aaway pa sila. Paminsan patago pa ang pagmamahal. Ang tao talaga, ano? Kumpara sa crudo. Mahiwaga. Sea Oil. Extreme 95. Extreme 95. So ano yung BP Premium? Premium 60.20. 60.20. Unleaded. Unli 59.20. 59.20. Diesel 60.65. Ako na 60.65. Para yung 65. Mahal kini talaga. Mahal na talaga ang diesel sa Unli adi o sa mahal siya sa Extreme. Ining Extreme so premium ini. Ling muna yan. Talaga. Okay. Mahal na so diesel mo yan? Mahal na ang diesel ngunyan kumpara sa gasolina na Unli. Po. Pangyari sa Maoraro. Daw ako?
Babakal ko na ko ta. Mabakal kita sa gikwa. Mangguro Ali ang Sabaw? Ah? Sumay Ali Sabaw. Yung nga ni, mangguro ang maharang dyan sa Malabog. Ibe, ah? gusto mong baratong diesel, Sain? lumang ka bumakal sa bago magtulay sa Santo Domingo. Bago magtulay sa Santo Wala. Domingo. Sa wala? Sa wala? Kanday pa naglangkaw, ang presyo lumang kan diesel, 53.20. Oh. Imadugang ki 1.20 di. Iyo adi. 4.40 lang duman. Ini pa di sugas na bago ka magtulay haling Ligaspi? Bago magtulay, oh. So sa wala? Oo. Okay. Barato duman. May pitong baga naman sa right side pa? Mahal duman. Mahal naman. Okay. Ano yan, BP? Gas and go? Gas in go? Ang pangaran? Okay. Sige. Ako nagkakarga minsan? Di ko na kaya karabisado ng mga gasolinaan dyan sa First District, pa Santo Domingo. Kaya to, tum-tum ko yan eh. Manyanday ko na misadong kabisado. 3rd District na kaya ang ruta mo garaw? Dati. Dati. Okay. O, sige. Dito, Henry. Update sa presyo ng produktong petrolyo kay Baan si Boy. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. Hello. VP, good morning. Morning, amigo. Ang gusto mong magkargang barato na diesel? Sain? Ang pinakabarato sa tabako. Kaya amigo, dara prosong kamang kidalhagan pa tabako haling Ligaspi. Kung mapasiring ka lang duman. Kung mapasiring dumang, magpultan ka na sa tabako. Ayan ang pinakabaratong diesel dito sa Albay. Nata daw tabarato duman kumpara sa tuya sa Ligaspi di. So, Petron baga harani dun sa pira kang tabako? Harani sa kuan adi, harani sa pier sa pasakaw adi. Gayod. Sa pira kang tabako? Iyo, may petrol man ang gaduman. Duman tabi ang pinakabaratong. Oo. Ayun, sige daw. So, pero, Migo, sa tabako, buhay pa sa Banhong Hotel? Nawala ang signal mo, Gareng. Nawala ang signal mo. Okay. O, sige, anong istorya? Ay, hapot ko lang, saan ka nagakarga kay diesel? So talagang pigakarga mo? Diyan ako paminsan sa may after tulay sa bigaa. Barato man ki piso. Oo. Oo. Ako dati, duman mo nagakarga. So, ikaw ang sanong istasyon dyan sa siring. Ano? Ikaw ang sanong istasyon dyan na barato. Sain? So, sa inutan ka itong Petron, right side, sa pabiga ka? Iyo. Ikaw man ang ganyan sa ropa. Barato, dati dyan ako nagakarga man. Pero nag-try ako dati magkarga digdi sa... Hindi ba kang Shell? Oo. I'm not promoting anything ha, pero may nariparo lang ako. Na? Mas magayon ang dalagan kan makina. Yung man talaga I'm not promoting anything ha. Saan ba kakaiba kaya kan sa mga ingrediente? So, additives. So additives. Iyo, tama ka. Medyo mas halang ka ang presyo, pero mas smooth Iyo, kan tama makina. ka. Nag-try man talaga ako kayan. Nag-try man ako. Tama ka. Diyan sa experience mong yan. Iyo sabi, na-istorya ko na. Depende sa ingrediente, buda sa pakabogta ki paminta o ano. Iyo. Tapos depende tabi duman sa lunad mo sa passenger seat. O tadi pinis. Latusun pa ka dyan na. Bye-bye. Sarawayo ni na. Salbatana ini. Sarawayo na. Hello? Pare. Morning. At na dumang ka na nga magpagasolina sa Salvasyon, barato duman. Iyo nga ni. Kundi, tayo naman nagparaluwas sa luwas kan Albay Daraga, liwas kan Pibo Daraga. Hindi pag nag-out ka na dyan madali mo sana. Sige daw, tagdaw ko doon. Di kaya ako nakaka-travel na dakong karibag. Agdaw ko doon si Mrs. Todd. Iyo, ang thinking baga ng tao. Iga para ninda, so Shell, so Petron, so Caltex. Para yes man sana yan. Di man yan maganegosyo kung may mali yan. Iyo man. Gusto sindang garapon. Iyo. Basta na daw,
Agdong gusto. Di kaya ako nakakatravel bigo na solo ako sa auto ko. Gusto may carry ba ako permi. Oo. Agdong gusto may taon daw. Buda, pre. Di ka magpara, ano kayan mga additive na yan? Iyo. Buda, di ko pa rin komportable na ba ko si Mrs. ang carry ba ko sa auto? Siyempre. Bako ako arong sa... Siyempre. Ano-ano na naman. Di ka mag-compare. Sa mga kamidbid ko. Okay. Ayan na. Bye-bye. Pinakompare ka tuloy. Ano mo, very, ano ka kaya? So, defensive. Okay na. Nasabutan ko na yan. Okay, thank you. Bye-bye. Alas 7 na po mga tugang, abangan ang DCGB Bareta alas 7. Mabalik po ako 7:30 sa programang Anhapot mga tugang sa DCGB. Yan ha. Sa pangaran po Kambilog na Tropa, masunod na po si News Director Mar de la Cruz, asin po ang babaeng, alam nyo na, sexing Jasmine Baloloy. DCGB Bareta alas 7. Goodbye. Maray na aga po sa Indogabos. God is good all the time. Mabuhay. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice.